ho ana tohkhompi chule ama ahinkho uva, ichan geiya, inam diuva pat a lai chan geiya achievement ana nei uvam ti chu chomcha khat highlight kaga bol nom in. Pu V. Sinlou hi nam boite, Milong gal inei u, gal masa pat in, Pu Doctor Holngam, chule Pu Doctor T. Lunkim, amaho hi advisor ana pang uva KCLF ana phudoh uva, hichan geiya chu nam dinga ana che u ahi. Chule ama ahina bana hin, nam dinga panna ho, ichan gei ham iti ahile, aman Compassion Manipur abol jong hi kidang tah in nampi panhuna anei jin, phatseh in hiche Jomol Munkai chungchang thu jong chu European Baptist Union a hi aman ling anei hin, igenthei hahsat lai tau teng le relief fund athum a, hichan geiya chu panpina Chandel gam Jomol Munkai jong chu alak alak ana kithopi ahi. Chubana, Chassad meiya vamvang aso jouvin, imacha dan ding ampon foreign a lekha asun kit in, kidang tah in hichu, a insung a, anchang bag khat le dal ana kitha a. Hichan gei chu aman ana nampi ana panhuna aume. Chulai MTC ahung kihal lha kit in, Europe ma akholjinna a, nasatah in thu ahin sei kit in, kidang tah in hiche MTC kihal lha jong chu nasatah in relief fund ana bol in, lakh 20 lakh 2 val, tuna chapel hall asah jong khu ama thahatna ana kibol ahi. Hiti chun, mopohna banban tuchung Meitei gal a jong kidang tah in Europe langa lekha asun kit in, hiche Saikul lhang igenthei nau jouse gari alot alot a ana kitha a, TBA mina ana kipanhu ahi. Chuho jouse ama natoh ahin, chule a TBA sunga amopohna ti talouva, hiche CBCNEI pumpi ahin, Medical Board member ahin, Ludhiana hita ta, chule Vellore hita ta, member hina akalsong jingjing. Ani channa, Kangpokpi Mission Center, Mission Hospital a hi board chairman tutua athi geiya jong hi, chairman alha theilou, a health well aphat lou vanga alha theilou. Tua ultrasound ho jong khu, aman alamdoh aseidoh, foreign gam a loi le gol pha ho koma inam diuva ana boldoh ahi. Chule hiche tunia guest house kiti crore 1 val a kisa jong khu, inam sung uva, inkoteu Naga ho sum toh thei thei toh ama chairman hina ana kisadoh ahi. Hitobang chun ama natoh jouse hi mil theilou. Tampi aumin, tun Mega Voice South East Asia President ahin, hiche Mega Voice South East Studio kibol chu ipi ham iti ahile, inam pumpi uva hi Bible hi record ibol ding isim theina diu chu South East Asia Studio chu TBA Center kibol ahi, chu ama panna ahi. Chule, Thadou Kuki Holy Bible chungchang thu a jong nasatah in, Trinitarian Bible Society, Ohio State, America toh link asem a. Hiti ho jouse hi, ama khutnung hi, atham ding le anungthop ding jong chu, kikhoto umtah chu ahi. Tunia natoh jing laiya, hichan geiya idalhah u hi. Mi mantam tah tunia, Thadou Baptist Association ki abang kom le gamtin na bol in eiho mission center sem louvin aumin, mi na khoto behseh e tia, ka kioimo kom jong um ji lhon in, hijongle, anampi angailutna ho tuni mipin hejou jai pou hitin, akipehdohna ho, tunia, achaina pen, Pu Kai in aseitan, ama last journey chu, Nagaland Joint Christian Forum hon, champi asatna diuva, tanglei la meeting lhamasa, 20 na akinei in, abana KCC office ani vei meeting kinei in, eiho lang civil society a chamna dinga, Kohima kiche kit in, achaina pen a tunia Manipur Baptist Convention hi, ka kijou, i kigui jop thei talou diuva, Baptist a kai sese, Thadou Baptist Association, Kuki Baptist Convention, Chongthu Baptist Association, Simte, Gangte, Vaiphei aboncha hi, Naga lama umkhom theilou sese hi, United Baptist Convention kiti chu asem u ahi. MBC a resignation tender kibol ahitan. Hiche chu apilhin theina dinga tu chunga Annual Assembly masapen anei uva chu speaker hi ahi. Hiche na dinga chu kalsonna ahung kile na thil jouse ahin chai uva ahung kile lang uva hiche tu sila tu ahitai. Hijeh chun tuni hin ama umlouna hi koi ham ahuh ding ati hi khangthah te ho igel a ahile lungkham lheh jengin. Mi mantam tah asei je ding beh hel ahitan. Ama last journey hin themkhat ama achievement ho chu phat kilou lheh jongle tia, aphat a program a min chong lou pa chun themkhat highlight kahin bol hi. I naopa Goulen ahile khangthah cha hin energetic and dynamic leader. Kidang tah in Manipur Baptist Convention i kitup lai uva, nikhat teng le Pa Goulen hi Manipur hin pu ding ahi, ati in kote na ko, ei kidang pi, ei pachat piu hi. Sappao, American English, British English, itama hung jongle apao hi ama kilesah. Tunin YouTube abol in, mi jousen phatsen ama Pathen thusei le. Tunin jong program aban, aban, aban a um a, ti ho jouse hi ei dalhah u ahitai. Ka nao Kaigoulut ahi ahile, khangthah cha hin, Niseh Lhagao An kiti YouTube a veu hitin, phatseh a Pathen thu Bible mi ahil jing jing. Chule, mi kitah, finance, youth and music kiti. Lha le hila post a, gollhang lai ta, pastor ordain kibol a, jani chungcha chu, full ordain kape uva, hiche full ordain chu, kalop uva, kanom tah le, ni thum jong hilou lai, aji, ngaitah aji kikhen a hita hinkho en man ahi ti chu, i hai min ahi. Jia jouse hi, kagel in, Pathen in, hiche Pakai lhacha ho chunga hi, suhkhel khat toh anei ham, ipi ahaimil khat toh um ham, hoilai hi abolkhel khat toh um ham, tin kagel in ahi. Ka imu thei poi, amavang, Pathen leiset isem til a pat in, athilsem ho jouse, abol jouse, hiche lai kabolkhel tai, hiche lai katongkhel tai, hiche lai hi, ana hiti jep te ti khatcha um poi, abol jouse ahi tin tunia Pathen program a ilut ahitan, Pathen loupina chang tahen. Hiche hin, inam u kipumkhatna hiche thisan hin, inam u kingailutna, adeh in Reverend V.C. Lhou, achaina pet ama last journey. Jani, apei ding kon, a driver pa, Hegou hin, tuin kan Hegou, a insunga taona kamang in. Apu toh kong cha, jam dong jam, Hepu, atia, ama, a last breath geiya chu, thusim tamtah asei in ahi, ama doctor amin tun sija, hung doh teng le, a detail chu, heti uva hitai. Akalsonna nukhat pen jong chu, inam pumpiu kichamna ding, kipumkhatna ding, kingailutna ding, ti chu ama message ahin. Tunin, nam ngailutna phung le chang, ahilou lai le, nang le kei kiti umlouva, atoh jouse hi ama asei jin. Tuni chan gei in jong kanei poi. Kabol jouse hi, Korea kum ni kaum khom lhonin. Tunia kei Korea che kahi. Kei dinga che kahi pon, ka insung dinga che pon, ka nam dinga che kahi, ti chu ana sei jingin ahi. Tunia atoh jouse ama last journey hi lolhing tah a, hiche lai kabolkhel tai, hiche lai katongkhel tai tilouva, lungna chim tah a toh kasuh dinga, leiset hi adalhah ahin, kanao Pa Goulet ahin, kanao Kaigoulut ahin. Pathen in alhagao lungmon choldo sah tahen, tunia ama achievement chu atongkhom kahi jeh uva, mipin iha helou diu jeh a chu themkhat highlight kahi pon, kasei khel um le nei ngaidam uvin, kasei kha chun chu jat jan Pathen phatthei boh pi tahen, kipah e.